Ti naimbagadamag, ti libro dagiti Salmo. Timek kadwapulo ket siyam, a kapitulo. Ti Timek ni Yahweh iti Bagio. Idaydayaw yu ti Apo da kayo na ilangitan na parsua. Itanok yu ti dayag ken pannakabalin na. Idaydayaw yu ti nadayag anagan ti Apo. Agparuntumeng kayo si kakawes iti panagdaydayaw. Agalungugan ti Timek ni Yahweh kadagiti baybay. Agguruod ti nadayag a Diyos. Ket mangyeg ti Timek na kadagiti nalawa a taaw. Man nakabalin ti Timek ni Yahweh, napnuan ti dayag ti Timek ni Yahweh. Ti Timek ti Apo, sipaken na dagiti sedro. Dagiti sedro ti Libano, tukkulen ida ni Yahweh. Paglagtuen na akasla urbon ti baka dagiti bantay ti Libano. Ti bantay Hermon, pagkulagtiten na akasla bumaro at turo. Patauden ti Timek ni Yahweh, ti agkawanabsit akimat. Pagkintayagen ti Timek ni Yahweh, ti letang. Wen pagkintayagen ni Yahweh, ti letang ti Hakades. Ti Timek ni Yahweh, pusi-pusen na dagiti kayo anarukbos. Ket iti templo na iriyaw ti amin daytoy. Dayag iti Diyos. Iturayan ni Yahweh ti layos. Agari ti agnanayon nga awan inggana. Papigsain ni Yahweh dagiti tattao na. Kapya ti ibendisyon na kadakwada. Iti may kastang 30 a kapitulo. Kararag a pagyaman iti Pannakaispal iti Patay. Idaydayaw ka o Apo, gaputa insalakan nak, ket di mo impalubos nga agragsak dagiti kabusor ko. O Apo a Diyos ko, imasugak at tulungan nak, ket sika pinaimbag nak. O Apo, manipod iti tanem inaon nak. Naikuyuak kadagiti mapan iti mangliwang-liwen nga abot iti baba, ngem insublim da iti biyag ko. Ikanta tayo ti pagdaydayaw ti Apo, takay a mapagtalkan at tattao na. Dagipenyo dagiti inaramid ti nasantuan, ket agyaman kayo ken kuana. Apag darit matlaeng ti pungtot na, ngem saan nga agpatingga iti kinaimbag na. Mabalin nga iti rabii at dasang sangit, ngem iti bigat, ragsak ti sumukat. Nariknak ti talget ket kinunak iti nakem ko. Pulos nga awan pakaan-anwak. Nagsayaat kan o Apo. Impasteknak akas iti bantay adi magunggun. Ngem idi ininged mo tarupam kanyak. Ti buteng linapunos na. Ken ka o Apo imawagak. Nagpakpakaasiak at tulungan nak. Anyatin magunod mo iti ipapatay ko. Anyat imbag a magunod iti pannakaitanem ko. Maidawdayaw da ka kadidag iti natay. Maiwaragawag da ayat imbag mo adi agsarday. Denggan nak o Apo ket kasyan nak. O Apo tulungan nak. Pinagbalin mo arag-o ti dungaw ko. Hinikat mo ti panas ko. Ket kinawesan nak iti ragsak. Iti kasta sa anak to nga agulimek. Dagitinto pagdayaw ko ken ka ti kantaet. Sika o Apo ti Diyos ko. Agnanayon asika ti pagyamanak.